Langit, bumi dan gunung ganang mengatakan tidak. Mujahid rahimahullah ta'ala berkata, ketika Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan Adam, amanat itu ditawarkan kepadanya. Adam menerimanya. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala berkata, engkau telah menanggungnya. Tidak terlepas kemungkinan bahawa penawaran amanat ini kepada langit, bumi dan gunung sebagai pilihan sahaja, bukan keharusan. Kalau Allah subhanahu wa ta'ala mengharuskan kepada langit, bumi dan gunung untuk memikulnya, nescaya semua tidak akan menolaknya. Para fuqaha dan lain-lainnya berkata, penawaran amanat di dalam ayat ini adalah sebagai contoh sahaja, mengingat besarnya fizikal langit, bumi dan gunung. Kalau langit, bumi dan gunung mampu memikulnya, maka semuanya akan merasa berat mengikuti syariat kerana adanya pahala dan hukuman. Taklif itu merupakan perkara yang besar, sehingga langit, bumi dan gunung tidak mampu memikulnya. Akan tetapi, perkara itu dibebankan kepada manusia. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, dipikullah amanat itu oleh manusia. Surah Al-Ahzab ayat 72. Artinya, Nabi Adam AS menerima amanat itu setelah ditebarkan benih keturunannya di dunia, yakni ketika keturunannya keluar dari sulbinya, dipikulkan perjanjian itu kepada mereka. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, sesungguhnya manusia itu amat zalim dan amat bodoh. Surah Al-Ahzab ayat 73. Artinya, di dalam memikul amanat itu, ia menzalimi dirinya sendiri dan tidak mengetahui masuknya ke dalam amanat itu perintah Tuhannya. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma mengatakan bahawa amanat itu ditawarkan kepada Adam. Dikatakan kepadanya, ambillah amanat itu dengan segala yang dikandungnya. Jika engkau taat, aku mengampunimu. Tapi jika engkau derhaka, aku akan mengazabmu. Nabi Adam AS menjawab, saya menerimanya dengan segala yang dikandungnya. Hal itu hanya terjadi antara waktu asar dan malam pada hari itu, hingga ia memakan buah dari pokok itu. Kalau Allah subhanahu wa ta'ala tidak memperbaikinya dengan rahmatnya, dia mengampuni dan menunjukkannya. Amanat itu berkaitan dengan keimanan. Barang siapa yang menjaga amanat Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala menjaga keimanannya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada keimanan bagi orang yang tidak menunaikan amanat. Tidak ada agama bagi orang yang tidak memenuhi janjinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada orang mukmin ditabiatkan setiap akhlak kecuali pengkhianatan dan pembohongan. Umatku sentiasa berada dalam kebaikan selama tidak melihat amanat sebagai bebanan dan sedekah sebagai kerugian. Tunaikanlah amanat kepada orang yang mempercayaimu dan janganlah khianat kepada orang yang mengkhianatimu. Di dalam Sahihain disebutkan dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tanda-tanda orang munafik itu ada 3. Jika berkata, ia dusta, ia berdusta. Jika berjanji, ia mengingkari. Dan jika diberi amanah, ia khianat. Artinya,
apabila seseorang mempercayainya dengan suatu perkataan, berarti ia mengkhianatinya ketika menyebarkannya kepada orang lain. Apabila diberi amanat, berarti ia khianat jika mengingkarinya, tidak menjaganya, dan menggunakannya tanpa izin pemiliknya. Jadi menjaga amanat merupakan sifat para malaikat. Para nabi dan para rasul, serta akhlak orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu supaya menyerahkan segala jenis amanah kepada ahlinya, yakni yang berhak menerimanya. Surah An-Nisa ayat 58. Ini yang kata musannif, para mufassir. Okey, kita sambung kajian kitab kita daripada kitab Mukasyafatul Qulub ini pada topik, pada tajuk amanat, tajuknya amanat. Jadi sekurang-kurangnya daripada topik ini kita ada dua istilah ya. Satu disebut amanah dan satu lagi disebut amanat. Okey? Amanah amanah artinya dipercayai. Ya kan? Tidak mengkhianati. Nah, itu antara makna amanah. Nah, adapun amanat itu adalah pesan. Ya, dalam teks Arabnya tersebut al-amanat wal wasaya. Artinya amanat itu adalah wasiat-wasiat supaya melaksanakan, supaya menjalankan. Pesan-pesan supaya kita melaksanakan, supaya kita menjalankan, itu dipanggil amanat. Ya, jadi dalam amanat ada amanah, dalam amanah ada amanat. Begitu. Okey. Dasar perbincangan kita adalah surah Al-Ahzab ayat 72. Ya, telah pun kita bincang panjang surah Al-Ahzab ayat 72. Dan kemudiannya kita didatangkan oleh musannif ya, dengan merujuk kepada perkataan para sahabat dan perkataan para tabi'in dalam memahami makna amanat ataupun amanah itu. Ya, jadi malam ini kita sambung kata musannif rahimahullah taala Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu. Nah, Ibnu Umar ini adalah antara sahabat yang alim. Ya, Ibnu Umar namanya Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhu. Pada sisi muhaddis ya, pada sisi ahli hadis, beliau merupakan salah seorang perawi yang sanadnya yang sanadnya siqah ya, yang sanadnya siqah, dipercayai dan benar ya, Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhu. Nah, apa katanya ya, beliau mengungkapkan yang pertama-tama Allah Subhanahu wa taala ciptakan daripada kejadian manusia adalah kelaminnya ya. Jadi maksudnya pertama-tama Allah menciptakan. Ini ada dua sisi pandang ya. Sama ada Allah menciptakan Sayyidina Nabi Allah Adam alaihissalam ya, ataupun menciptakan keturunannya Sayyidina Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, kedua-duanya menurut pendapat ulama, kedua-duanya baik Sayyidina Nabi Adam alaihissalam maupun keturunannya Sayyidina Nabi Adam ataupun disebut sebagai Bani Adam ya, yang pertama sekali wujud adalah kelaminnya. Kelaminnya itu apa maknanya, Mizi? Kemaluannya ya kan? Jadi ini berarti Allah menciptakan manusia pertama Nabi Adam alaihissalam. Nah, bermula daripada kelaminnya, faham tak? Bermula daripada alat kelaminnya. Jadi Allah mau menjadikan dia lelaki begitu. Kan? Nah, sama saja. Bani Adam pun sama. Ya, kalau kita belajar dalam ilmu biologi ya. Ilmu apa, Mizi? Ya, pandai sebut kasih betul ya.
Nanti orang pun tidak tahu kita tidak belajar. Kita dengar saja kan. Dalam ilmu biologi, itu dipanggil sains manusia, sains kemanusiaan. Ya. Kajian menunjukkan bahawa betul yang mula terbentuk daripada apa dipanggil ya? Janin. Ya. Yang mula terbentuk daripada janin itu adalah kemaluan. Ya. Nah, itu faktanya. Jadi, mau jadi lelaki kah, mau jadi perempuan kah, nah itu yang terbentuk dulu. Kemudian barulah berkembang. Ya. 9 bulan, 10 hari barulah berkembang. Nanti jadinya apa? Ketul begitu saja dulu, ketul. Kemudian berkembang, keluar tangan, keluar kaki, keluar apa, keluar sampailah jadi objek. Ya, jadi objek seorang manusia yang sempurna. Paham tak? Kemudian keluar. Selepas 9 bulan, 10 hari keluar. Nah, keluar. Nah, macam inilah, sempurna lah, macam kita semua lah. Paham tak? Jadi yang mula terbentuk itu apa? Yang mula terbentuk itu adalah kelaminnya, jantinanya. Ya. Itu dalam tafsir ayat apa ya? Allah menciptakan daripada setitis mani kepada segumpal darah, daripada segumpal darah kepada seketul daging. Nah, daging yang dimaksudkan itu adalah kelaminnya. Ya. Nah, dari situlah kemudian berkembang. Ya, sebab itu kadang-kadang masih awal tahu sudah. Ya, sekarang ini teknologi scan tahu dia ini akan jadi lelaki, ini akan jadi perempuan. Tahu dia kan? Nah, kau pun nanti begitu potong katul. Bawa perut kecil saja perut, tapi kau pergi, kau punya anak nanti lelaki katanya. Kau punya anak nanti perempuan. Ini orang terlibat dengan scan-scan ini kan. Kenapa? Karena apa ya? Yang mula terjadi itu kelaminnya. Ya kan? Sampai-sampai boleh diandaikan ini akan jadi lelaki, ini akan jadi perempuan. Okey. Selanjutnya ia berkata, Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu berkata, ini adalah amanat. Ini adalah apa ini? Ini isim isyarah, mesti ada faktanya. Nah, faktanya apa? Kelaminmu, jantinamu. Ya, lelaki namanya apa, Mizi? Bebet. Perempuan? Kau ni melampau. Jahat kau ya, Mizi. Tengok jahat otaknya itu. Nama apa, Jul? Butterfly. Okey. Yang lelaki namanya bebet, yang perempuan namanya butterfly, kata si Jul. Jadi ini apa? Ini bebet, ini butterfly adalah amanat. Yang kita simpul sudah tadi, dalam amanat itu ada amanah, dalam amanah itu ada amanat. Ya. Ini adalah amanat, dan dia menyebut amanat saja. Yang dititipkan kepada anda, yang dititipkan. Nah, kalau kita titip itu apa ya, titip? Yang diberikan itu kan? Yang diberikan. Titip ini bukan bahasa kita. Kita jarang menggunakan bahasa dititipkan. Ini orang Indonesia selalu menggunakan bahasa ini. Jadi ini adalah amanat. Ini yang kita sebut dua tadi itu, jantina lelaki, jantina perempuan, adalah amanat yang dititipkan kepadamu, yang dititipkan kepada kita. Nah, ini berarti kemaluan kita itu adalah amanat, adalah amanah. Jadi jaga ya. Dengar karantau. Jaga ya. Jul, kau Mizi, jaga. Jadi janganlah anda, boleh tidak suka menggunakan perkataan anda gitu kan? Kamu atau kita saja. Janganlah anda, janganlah kamu menggunakannya. Nya apa? Nya amanat itu tadi. Janganlah kamu menggunakannya amanat
yang di dalamnya ada amanah itu tadi, berupa jantina itu tadi, ya, kecuali dengan kebenaran, kecuali secara benar, ya, kecuali secara benar. Nah, apa maksud secara benar? Ya, maksud secara benar adalah mengikut agama. Ya, karena tidak ada benar melainkan yang dibenarkan oleh agama. Demikian juga tidak ada salah melainkan yang disalahkan di dalam agama. Betul. Nah, itu hakikatnya. Walaupun nanti pemikiran manusia itu berkembang jauh, nah dia menganggap benar, Pak. Ya, dia melakukan hubungan itu dengan kekasihnya. Jadi dia mengandaikan itu adalah perkara yang benar, itu adalah perkara biasa, itu adalah perkara yang lazim, ya kan? Ini andaian-andaian sekular ini, tahu kan? Mereka menganggap melakukan hubungan jenis itu dengan pasangan masing-masing itu adalah satu hal yang biasa, satu hal yang benar. Ya, wali tak ada baca itu. Ethical. Ya. Betapa sesatnya pemikiran. Nah, justru kebenaran itu adalah agama. Ya. Jadi jika dibenarkan dalam agama berarti benar. Jika disalahkan dalam agama berarti salah. Jadi tanggungjawab kita dalam melaksanakan amanat dan amanah itu tadi adalah menjaganya agar tidak bercanggah dengan kebenaran agama. Nah, itu. Jika kamu menjaganya, menjaga apa? Menjaga amanat. Amanat amanah itu tadi. Kan lagi apa ya? Kemaluan, kelamin disebutnya. Jika kamu menjaganya, berarti kamu telah menjaga diri kamu sendiri. Nah, jadi seolah-olah jika kau menjaga kelaminmu secara benar menurut agama, berarti kau sedang menjaga diri. Dengan kita sedang menjaga diri kita sendiri dalam hal beragama. Nah, itu hakikatnya kalau dibincangkan lagi secara kerohanian, itulah nafsu syahwiyah, ya kan? Tentang syahwiyah itu. Okey. Masya-Allah, tabarakallah. Jadi kalau kita fikirkan pun betul juga. Memang betul. Perkataan Ibnu Umar ini memang betul. Kerosakan bermula daripada syahwiyah. Ini berkaitan dengan nafsu ini kan. Nah. Tengok orang itu syok, tengok orang ini syok, tengok orang syok, semua tengok orang syok. Nah, itu kan. Okey. Walaupun kita berbincang tentang amanat-amanah, tapi pengajaran ini boleh kita ambil, ya, boleh kita ambil dalam hal-hal yang lain, ya, dalam hal-hal yang lain, karena amanat yang kita diberikan oleh Allah SWT kepada kita itu bukan saja tentang hal kelamin kita, ya kan? Bahkan lebih luas daripada itu. Jadi tentang amanat-amanah itu pada hakikatnya meliputi seluruh urusan hidup kita. Seluruh urusan hidup kita sampai kepada mati kita. Nah, itu hakikatnya. Okey. Keluar sedikit daripada skop perkataan Ibnu Umar ini, ya. Kalau perkataan Ibnu Umar ini skopnya sangat kecil. Itu tentang menjaga kemaluan kita saja. Orang lelaki jaga bebetnya, orang perempuan pun jaga butterfly-nya. Gitu kan? Orang lelaki jangan kau suka-suka pergi bebet kau masuk sana masuk sini dengan jaga, melainkan dengan kebenaran yakni yang disandarkan kepada agama, itu maksudnya kan. Kalau kau mau menikah dulu 2kah 3kah 4kah, jangan kau takut mau menikah. Bukan, ini mau menikah pun takut apa? Macam Walid mau menikah dengan orang putih, aku tidak takut bah. Sekarang duit tidak ada, mau pergi, tahu tak? Okey. Dengan demikian, lanjutan lagi, ya. Dengan demikian, kelamin, berarti jantina yang kita sebutkan tadi. Kelamin, jantina yang kita sebutkan tadi, ya.
telinga, mata, lidah, perut, tangan dan kaki adalah amanat. Nah, ini berarti kesimpulan, ya. Kesimpulan daripada apa yang disebutkan oleh Ibnu Umar tadi. Ya, jadi dia simpulkan kalau kelamin itu adalah amanat dan amanah yang terkandung di dalamnya. Nah, berarti nanti melibatkan telinga. Betul? Kerana kelaminmu itu tidak akan berfungsi kalau telingamu peka. Faham tak? Nah, punca yang menyebabkan kelamin jadi kelang kabut itu nanti kau dengar suaranya, Bang Mizi. Suara itu. Tahukah? Kau tengok satu hal. Nanti disebut mata di situ kan? Nah, telinga itu satu hal. Dalam Al-Quran Allah melazimkan menyebut telinga dulu, menyebut pendengaran dulu. Inna sam'a. Nah, Allah sebut dengar dulu, telinga dulu. Wal basara, kemudian baru melihat. Berarti telinga kita mempunyai sensitivitinya tersendiri dalam hal kelamin. Fahamkah? Nah, kau dengar suara saja, kau sini tidak senang duduk sudah. Oh. Begitu jadinya. Fahamkah? Nah, itu dibincangkan juga dalam ilmu psikologi, tahu tak? Kami belajar psikologi dulu. Memang begitu. Nah, jadi disusun atur sudah kelamin. Ya, kau perlu jaga. Untuk menjaga kelaminmu, kau perlu jaga telingamu. Untuk menjaga telingamu, kau perlu menjaga matamu. Karena daripada kau lihat itu baru kau syok mau dengar, betul? Kemudian apa lagi? Terkait langsung lidahmu, perutmu, berarti apa yang kau makan, dengan tanganmu dan kakimu adalah amanah. Nah, ini masih lagi dalam konteks yang apa ya? Yang simple, yang mudah. Pada hakikatnya dari kepala sampai kaki semua kita kena jaga. Semuanya amanah. Rohaniah dan jasmaniah semuanya amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kita belajar sudah pinjaman. Sekiranya kita perhalusi, nah kita tidak memiliki apapun. Kita tidak ada apapun, kan? Kecuali yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Yang namanya iman, yang namanya Islam. Iman dengan Islam bukan pinjaman, ya. Itu bukan pinjaman kata para ulama. Itu diberikan oleh Allah SWT kepadamu. Hanya Allah mau kau menjaganya saja, membenarkannya, membetulkannya. Ya. Okey. Tidak ada keimanan bagi orang yang tidak menunaikan amanat. Nah, maksudnya orang yang tidak menunaikan amanat yang di dalamnya adalah amanah, ya, kita sebut sudah tadi, maka orang itu tidak beriman. Nah, itulah maksud tidak ada keimanan bagi orang yang tidak menunaikan amanat. Nah, ketika kita tidak menunaikan amanat, menjaga kelamin kita, nah di sana hilang iman kita. Begitu juga telinga, mata, lidah, perut, tangan dan kaki. Tadi kita sebut lebih holistik, lebih menyeluruh. Tidak menjaga rohaniah dan jasmaniah kita. Ya? Nah, maka kita sebenarnya tidak menunaikan amanat. Adapun tidak menunaikan amanat itu adalah tidak ada iman. Ya, ini bukan hukum, ya. Ini apa ya? Fakta tazkirah, peringatan kepada kita. Allah, Masya Allah, betul kan? Jika tidak jaga kelamin kita, berarti kita akan melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak menjaga telinga kita, nah telinga kita syok saja dengar macam-macam. Jika tidak jaga mata kita, sama saja mata kita pun nanti syok saja mau tengok yang bukan-bukan, kan? Jika tidak jaga lidah kita pun nanti mengumpat macam-macam hal, mencari buruk orang saja. Jika kita tidak menjaga tangan kita, kaki kita, nah kedua-duanya ini akan melakukan hal-hal yang salah, hal-hal yang bercanggah, yang tidak dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Masya Allah, tabarakallah. Nah, jadi kesimpulannya apa? Kesimpulannya kita perlu menjaga rohaniah dan jasmaniah kita. Kenapa? Karena kedua-duanya itu merupakan amanat yang di dalamnya ada amanah. Masya Allah.
Kemudian kata musannif Al-Hasan rahimahullah ta'ala, tidak diketahui. Walid tidak ada catatan, dalam teks Walid pun tidak ada catatan. Al-Hasan, Hasan Basri kah? Hasan apa? Tapi lebih cenderung kepada Hasan Basri. Karena musannif selepas menyebut sahabat, kemudian dia menyebut tabi'in lazimnya. Nah kalau tabi'in, itu adalah Al-Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala. Imam besar. Ya, Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala. Nah, berkata, apa katanya? Amanat itu ditawarkan kepada langit, bumi dan gunung. Amanat itu. Ini berkaitan dengan firman Allah yang kita baca. Ayat 72 surah Al-Ahzab. Ya. Dalam sana, di dalam ayat sana menyebut amanat. Amanah. Jadi, mungkin Al-Imam Hasan Basri, kita andaikan begitu ya, cuba untuk menafsirkan atau menjelaskan kepada kita maksud amanah ataupun kaitannya dengan amanah. Katanya, amanat itu ditawarkan kepada langit, bumi dan gunung. Semua itu dan segala isinya bergetar ketika ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala amanat. Nah, jadi di situ timbul persoalan. Amanat apa yang ditawarkan oleh Allah SWT kepada langit, bumi dan gunung ganang itu? Maka jawabnya agama. Para ulama tafsir menjawab persoalan ini dengan agama. Jadi amanat itu adalah agama. Jadi ini lebih menyeluruh daripada amanat secara pribadi yang kita sebutkan tadi. Ya. Amanat secara pribadi yang kita sebutkan tadi itu nantinya tetap terkait dengan agama, ya kan? Nah, di sana agama itu lebih menyeluruh, ya, lebih menyeluruh. Macam kita faham yang kita belajar, ya, agama itu meliputi diri kita, betul? Ya. Allah meliputi agama. Nah, konsep itu tidak berubah sampai bila-bila pun kamu orang belajar, tinggi mana pun kamu orang belajar, tidak akan berubah. Ya. Nah, jadi amanat itu, amanat yang ditawarkan oleh Allah SWT kepada langit, bumi dan gunung. Amanat itu adalah agama. Semuanya itu dan segala isinya bergetar. Langit, bumi, gunung ganang dan segala isi yang ada di dalamnya bergetar, bergegar. Nah, itu terserah. Bergetar pun kita guna juga istilah itu. Lantas Allah Subhanahu wa taala berfirman, nah ketika langit, bumi, gunung ganang dan segala isinya bergegar itu, lantas Allah SWT berfirman, jika engkau berbuat baik, aku akan memberikan pahala kepadamu. Akan tetapi jika engkau berbuat jahat, aku akan mengazabmu. Nah, ini ayatnya, ini kalamnya Allah Subhanahu wa taala kepada langit, bumi dan gunung ganang itu. Langit, bumi dan gunung mengatakan tidak. Nah, justru itulah langit, bumi dan gunung yang ditawarkan oleh Allah SWT agama itu menjawab tidak. Berarti mereka tidak mempunyai kemampuan untuk memikul amanah agama. Okey. Mujahid berkata, kemudian kita dirujukkan kepada Mujahid rahimahullahu ta'ala. Jadi Mujahid berkata, ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan Adam, amanat itu ditawarkan kepadanya. Jadi apabila bukit bukau gunung ganang, ya bukit bukau gunung ganang, langit, bumi, gunung ganang ini wujud sebelum wujudnya Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, itu yang kita perlu faham ya. Okey, jadi bukit bukau gunung ganang tidak mau menerimanya. Kemudian Allah memberikan secara paksa, kata setengah ulama, kepada malaikat, ya, untuk memikul amanah agama. Nah, para malaikat pun tidak mampu. Kemudian Allah memberikan kepada jin, ya, kepada bangsa jin amanah agama. Nah, bangsa jin pun mereka tidak mampu memikulnya, bahkan bercanggah. Nah, kemudian baru Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada bangsa manusia, bermula daripada Nabi Allah Adam alaihissalam. Okey?
Nah, jadi ceritanya begitu. Jadi kata Mujahid, ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan Adam, setelah Allah menciptakan Nabi Adam, amanat itu ditawarkan kepadanya. Allah pun menawarkan amanat agamanya itu kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. Nabi Allah Adam alaihissalam menerimanya. Nah, ini sesuai, ya. Kenapa Nabi Allah Adam menerimanya? Ya, mungkin itu pertanyaannya akan muncul. Jika Nabi Adam tidak menerimanya, kan kita seperti gunung ganang saja, tidak perlu solat, tidak perlu apa. Nah, itu mungkin andaian kita, ya. Nah, jawapannya Nabi Allah Adam alaihissalam menerimanya. Kenapa Nabi Allah Adam alaihissalam menerimanya? Kerana agama itu sangat sesuai dengan manusia untuk hidup di atas bumi ini. Nah, itu jawapannya. Jawapan itu adalah syar'i. Seluruh ulama tafsir menggunakan jawapan itu. Ya. Kenapa? Kerana agama yang ditawarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu sesuai dengan bangsa manusia, ya, yang nantinya daripada keturunan Adam itu, ya, untuk hidup di muka bumi. Nah, ini bermaksud jika tidak adanya agama itu, bangsa manusia tidak dapat hidup di muka bumi. Faham tak? Nah, jadi rasionalnya apa? Betul tak? Jika tidak ada agama, istrimu, istriku, istriku, istriku. Nah, itu yang terjadi kan? Hartamu, hartaku, hartaku, hartaku. Itu yang akan terjadi, betul? Manusia akan hidup seperti haiwan. Faham tak? Jika tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala agama yang sememangnya, ya, tidak diberikan Allah Subhanahu wa taala amanah agama kepada manusia yang diterima oleh Nabi Adam alaihissalam itu, nah, nantinya manusia dalam tidak dapat hidup di atas muka bumi ini, tidak dapat hidup di atas muka dunia ini. Berperang, ya, berbunuhan, macam-macam lagi berlaku. Faham tak? Faham ini? Nah, jadi Nabi Allah Adam alaihissalam menerima agama. Bahkan Nabi Allah Adam alaihissalam itu sendiri pun ketika menjalankan agama dalam kehidupan, nah, dia pun dapat hidup dengan baik. Faham tak? Okey. Lalu Allah Subhanahu wa taala berkata, ketika Nabi Allah Adam alaihissalam menerima agama itu, ya, dalam tafsir mengatakan dialog antara Nabi Allah Adam dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi Nabi Adam ditawarkan, nah, dia pun berfikir, perhati, melihat, nah, didapati agama itu sesuai, sangat sesuai, bahkan menjadi keperluan untuk hidup. Pada ketika itu dia di dalam syurga kan? Nah, dia di dalam syurga ketika itu. Ya, berarti dalam syurga itu ada agama, betul? Apa dalil ada agama? Apa dalilnya ada agama di dalam syurga? Atul, kau Walid mau tanya saja, dan kau tunduk buat tengok kau punya kitab. Ha? Aku tahu saja perangai kemurang itu kan? Apa dalilnya? Dalil ada dua, ya. Satu dalil ijmal, satu dalil tafsil. Belajar sudah, ya. Nah, sekarang kau kasih dalil ijmal saja. Apa dalil ijmalmu? Ya. Sebagai apa, ya? Sebagai bukti bahwa agama itu wujud di dalam syurga. Nah, kau jangan ambil masa yang panjang tu. Lapar nasi ni. Kau bilang tidak ingat saja sudah, bahkan. Penting modai saja nampak tidak ingat saja. Dia sebab bila tidak ingat itu dia datang apa? Tandanya tahukah? Dia datang tanda macam lampu yang tidak menyala tu. Begitu. Ataupun emoji yang muka masam itu. Itu. Nah, Makcik Ija kita ingat kot. Apa tandanya Makcik Ija? Apa dalilnya? Bukan tandanya, dalilnya. Kita sebut dalil lah sekarang ni.
Kita dah sampai kepada tahap boleh menggunakan istilah itu sebagai percakapan kita. Tahap tinggi sudah itu. Tahukah, Mizi? Ya. Tak ingat? Masih jam tak ingat. Kau Lina. Kau ni teruk bah. Itu ku bilang jangan makan ayam. Kau takut jadi ayam saja, tahukah? Ayam itu seronok saja dia. Kuki. Kena sembelih baru dia teriak, tahukah? Nah, kasih rantau lah. Nah, apa dalilnya rantau? Allah berfirman, dalilnya Allah berfirman kepada Nabi Adam dengan Siti Hawa, jangan hampiri pohon khuldi. Dengan jangan berarti larangan. Ya. Sinonim dengan agama itu ada suruhan, ada larangan. Nah, itulah dalilnya. Dalilnya agama itu ada dalam syurga sudah. Ya kan? Dan sampai kepada kita sekarang pun agama itu terkait dengan suruhan dan larangan. Kau ini Lina kasih malu orang perempuan saja. Mimi kau ingat kan tadi kan? Nah, betul bah. Aku tengok Mimi sebab itu aku tidak mau tanya. Dia ingat. Okey. Jadi itu ceritanya ya. Nabi Adam AS melihat agama itu sangat sesuai ya untuk nanti keturunannya, baninya ya. Membolehkan baninya itu hidup di atas muka dunia ya. Walaupun ketika itu dia di dalam syurga. Nah, berarti dalam hal ini dia sudah berfikir bahawa akan ada baninya, akan ada keturunannya. Tanpa agama, maka keturunannya tidak mungkin boleh hidup. Boleh hidup aman, damai ya kan? Nah, okey. Sampai sekarang orang yang mengikut agama aman damai saja. Orang yang tidak mengikut agama itu yang jadi kacau bilau itu. Kan? Fahami ni? Nah, belum menikah lagi, dia menikah dulu. Nah, ikut agama ke itu? Nah, itu bukti kan? Apa lagi? Macam-macam. Macam-macam kekacauan, kekeliruan yang bermula dari percanggahan dengan agama. Faham tak? Nah, kalau ikut agama, semua orang ikut agama. Nah, kita pun tidak perlu kunci-kunci motosikal kita, kah, kereta kita, kah, apa, kah, tidak perlu. Lanjut. Nah, semua orang ikut agama. Nah, yang menjadi masalah kepada kita, rumah kena kunci, kereta kena kunci, motosikal kena kunci. Apapun kena kunci. Kenapa? Nah, kerana wujudnya orang-orang yang tidak mengikut agama. Nah, bayangkan kalau agama itu tidak ada. Macam mana mau hidup? Faham tak? Itu belum cerita sihir lagi. Belum cerita tentang sihir lagi. Nah, kalau agama itu tidak ada, orang main sihir semuanya. Termasuk Walid pun sihir. Aku geram si rantau ini, cakap tidak dengar, aku sihir si rantau. Si rantau geram Walid ini, sihir balik Walid pula. Nah, kita pakat kejar sihir saja. Itu. Betul kan? Nah, itu contoh. Nah, datang agama melarang, jangan main sihir ini. Ya kan, begini. Nah, kita pun ada terikat dengan agama, kita tidak main sihir. Contoh, kita tidak mencuri, kita tidak melarikan bini orang. Jadi ada satu kes, bini dibawa lari oleh orang. Dia WhatsApp Walid pun panjang WhatsAppnya, baca cerita begitu panjang. Walid pun baca, sudah. Tidak mau jawab saja kan. Kau lelaki, bini kau orang bawa lari, cerita apa? Cerai teruslah, biarlah dia mau mati ke dia mau apa, kau mau tunggu-tunggu apa? Betul kan? Kamu orang nanti jadi lelaki begitu, bah. Kecuali, ingat ya, kecuali hal-hal yang tidak disengajakan. Nah, dia pandung kereta, orang kidnap dia dalam kereta, nah itu okey. Kau lompat sebagai hero Jul. Di mana dia? Aku mau cari. Tapi kalau dia memang sangkut dengan bangla lah, itulah, inilah, lelaki itu, lelaki ini, kau mau cari buat apa? Faham tak? Aku kadang-kadang aku cukup marah hal begini, tahu. Oh, macam mana saya mau buat ini? Bini saya dibawa lari orang. Siapa yang bawa lari? Boyfriendnya. Lama sudah dalam? Lama sudah. Ya, kau tahu lama sudah. Itulah. Mau jadi lelaki ini kena belajar banyak benda, tahu tak?
Kan? Kau mau jadi lelaki ke Mizi? Nak kena belajar banyak benda Mizi. Kau jangan fikir dengan itu saja kau boleh jadi lelaki. Wah. Ya lelaki memang lelaki. Tapi jiwanya tahu tak? Jadi jiwa lelaki macam Walid ini keras saja. Aku mau menikah, aku menikah saja. Aku pedulikan. Wah. Tahu tak? Nah memang kena begitu. Tapi sekarang aku takut juga. Wah. No? Okey. Nanti kita buat gigi baru. Bagi handsome sikit. Okey, Mizi? Okey. Terus. Lalu Allah SWT berkata, engkau telah menanggungnya. Nah, Allah pun menjawab, wahai Adam, kalau kau menerimanya, berarti kau menanggungnya. Menanggungnya apa? Agama. Menanggung itulah yang kemudian kita sebut tanggungjawab. Istilahnya disebut taklif. Nah, di bawah paragraf bawah itu ada istilahnya. Ya, istilah Arabnya dipanggil taklif. Nah, kita pun menanggung agama itu. Ya, manusia pada umumnya menanggung agama itu. Jadi kalau difahami secara secara asal semuanya Islam. Dengan Nabi Adam alaihissalam, bapa segala manusia, nah dia adalah Islam. Agama yang dibawanya, yang dibawa berserta dengan beliau turun daripada syurga adalah Islam. Ya, jadi agama itu kemudian berkembang sesuai syariat yang turun kepada Nabi, Rasul, ya, sehinggalah disempurnakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ketika Walid belajar dulu, guru Walid terang dalam bentuk piramid. Terang dalam bentuk piramid, katanya di sini Adam. Nabi Allah Adam alaihissalam, ya, di sini. Okey, kemudian begitu dia terangkan dalam bentuk macam ini. Ya kan? Jadi turun di dalam ini macam-macam nabi, macam-macam, sampailah terakhir adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sallallahu alaihi wasallam di sini. Ya. Jadi kita sebutkan tadi Nabi Adam menerima agama, dan agama itu dilihat oleh Nabi Adam alaihissalam, menyebabkan beliau menerima itu kerana sesuai, sangat sesuai, bahkan keturunannya nanti perlu hidup dengan agama. Jika keturunannya hidup tanpa beragama, nanti kacau bilau. Kan? Nah, dalam pada itu, daripada Nabi Adam itu sendiri, Allah menunjukkan kacau bilau tidak mengikut agama, iaitu peristiwa Qabil. Ya, peristiwa Qabil membunuh adiknya Habil, ya kan? Nah, itu gambaran, Allah memberi gambaran kepada Nabi Allah Adam itu ketika di dunia sudah. Ya, apabila tidak mengikut agama, maka Nabi Adam alaihissalam menyerukan kepada umat supaya mengikut agama. Begitulah nabi-nabi lain, rasul-rasul, sehingga sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syariat pun turun berkembang, ya. Ya, berkembang begini, sebelah kanannya, sebelah kirinya berkembang. Kalau kita katakan sebelah kanannya itu rohaniyah, syariat rohaniyah, nah sebelah kiri itu syariat jasmaniyah. Nah, berkembang sesuai dengan kehidupan manusia itu sendiri. Faham kan? Nah, jangan mau makan jangan curi harta orang, mau makan jangan gitu, ya, mesti bekerja, ya, dan sebagainya. Contohnya begitu. Ya. Jangan menzalimi orang lain dan sebagainya. Ini adalah hal-hal yang sabit dengan agama, sama ada terkait jasmaniah atau terkait dengan rohaniah. Faham ya? Okey. Tidak terlepas kemungkinan bahawa penawaran amanat ini kepada langit. Tidak terlepas kemungkinan, ini komentarnya Mujahid. Mudah-mudahan Allah merahmatinya. Komentar beliau, ya. Katanya, tidak terlepas kemungkinan bahawa penawaran amanat ini kepada langit, bumi dan gunung sebagai pilihan sahaja menurut beliau. Ya. Jadi kepada langit, kepada gunung ganang, kepada langit, bumi dan gunung ganang, ini sebagai pilihan sahaja. Kata Mujahid, berarti tidak ada paksaan di situ. Allah tidak memaksakan bukit bukau, gunung ganang, langit, tidak dipaksakan oleh Allah SWT. Ya. Jadi katanya bukan keharusan, bukan kemestian. Keharusan di situ bukan hukum, ya. Keharusan di situ
sifat muta'alliq dalam bahasa balaghah, ya. Bukan kemestian. Jadi Allah tawarkan kepada Bukit Bukau, Gunung Ganang, termasuk langit, nah bukan kemestian. Bukan sebagai kemestian. Begitu. Sebagai pilihan. Kalau Allah Subhanahu wa taala mengharuskan kepada langit, bumi dan gunung untuk memikulnya, nescaya semua tidak akan menolaknya. Nah, katanya menurut Mujahid, kalau Allah Subhanahu wa taala mengharuskan, ai memestikan. Itu perkataan kita tadi, ya. Sebagai pencerahan kepada makna keharusan itu. Ya. Kalau Allah Subhanahu wa taala mengharuskan kepada langit, ai memestikan, ya, kepada langit, bumi dan gunung seperti mana tersebut dalam Al-Quran untuk memikulnya, ai amanat agama itu, nescaya semua tidak akan menolaknya. Nescaya mereka pun tidak boleh menolaknya, betul kan? Tidak mungkin Bukit Bukau, Gunung Ganang, langit, bumi, Gunung Ganang akan menolaknya, tidak mungkin, Pak. Kenapa? Karena langit taat kepada Allah, bumi taat kepada Allah, Gunung Ganang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran berkaitan dengan berkaitan dengan kiamat itu. Nanti gunung, langit akan akan hancur, bumi akan hancur, ya kan? Min khasyatillah. Lau anzalna hadzal Quran, bukan ayat itu, ayat lain. Karena mereka sesungguhnya takut kepada Allah. Nah, artinya mereka taat dan patuh kepada Allah. Kalau Allah menetapkan, memestikan kepada langit, bumi dan gunung, nescaya mereka akan memikulnya. Tetapi kerana ada pilihan, kata Mujahid, ya, diberi pilihan kepada Gunung Ganang, langit, bumi, Gunung Ganang, diberi pilihan oleh Allah SWT. Nah, justru mereka semuanya menolak. Kenapa mereka menolak? Karena amanah agama ini adalah amanah yang besar, yang tidak boleh dipikul oleh sesiapa pun, melainkan makhluk-makhluk yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala akal. Nah, ini. Jadi makhluk yang tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala akal, nah, dia tidak mampu memikul. Nah, jadi di sana ada yang terkecuali daripada amanah agama ini. Ya kan? Itu satu sisi pandang berdasarkan kepada Mujahid. Tapi berdasarkan kepada ulama-ulama lain, semuanya memikul amanah agama, termasuk Gunung Ganang, Bukit Bukau, tetapi menurut kesesuaian mereka. Faham kami Ji? Jadi berarti langit dia pun memikul amanah agama juga, sesuai dengannya. Bumi memikul amanah agama juga, sesuai dengannya. Gunung Ganang memikul amanah agama, sesuai dengannya. Demikian haiwan, tumbuh-tumbuhan memikul amanah agama, sesuai dengannya. Betul kan? Nah, sampai kepada kita manusia dan jin memikul amanah agama sesuai dengan kita sebagai manusia dan jin. Jelas ni? Nah, kalau itu pandangannya, berarti pandangan itu lebih rasional, lebih munasabah, ya. Allah Subhanahu wa taala meletakkan amanah agama sesuai dengan makhluk itu sendiri. Okey. Ini pandangan-pandangan para ulama. Kemudian katanya para fuqaha dan lainnya berkata, para fuqaha ini merujuk kepada ahli fiqh, ya, ulama-ulama fiqh, itu para fuqaha, dan lainnya mungkin yang seangkatan dengan para fuqaha. Nah, apa kesimpulan mereka dalam hal amanah agama ini? Kata para fuqaha dan lainnya, penawaran amanat di dalam ayat ini, ya. Ayat ini adalah ayat surah Al-Ahzab ayat 72. Penawaran amanat di dalam ayat ini, nah, jadi dhabitkan, ya, supaya tidak perlu buka Al-Ahzab ayat 72. Adalah sebagai contoh sahaja. Nah, di sisi para ulama lain, disebut di sini para fuqaha, mengatakan penawaran amanat ini adalah sebagai contoh sahaja. Allah SWT menjadikan penawaran kepada Gunung Ganang ini sebagai contoh. Pada langit, kepada bumi, kepada Gunung Ganang sebagai contoh. Contoh, ataupun kita sebutkan dalam istilah yang lebih lazim bagi kita adalah majaz. Ya. Berarti bukanlah Allah menawarkan kepada Gunung Ganang, kepada langit, bumi dan Gunung Ganang betul-betul, tapi sebagai kiasan untuk kita.
Nah, kiasan bagaimana? Itu disebut mengingat besarnya fizikal langit, bumi dan gunung. Ya. Mengingat ataupun untuk menunjukkan kepada kita bahawa langit besar dia. Langit itu besar. Bumi itu besar. Dan gunung ganang itu besar. Ya. Kalau langit, bumi dan gunung ganang mampu memikulnya, maka semuanya akan merasa berat mengikuti syariat kerana adanya pahala dan hukuman. Ini komentarnya para fuqaha. Jadi pertama, para fuqaha mengatakan Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala memajaskan penawaran kepada langit, bumi dan gunung ganang. Nah, memajaskan, mengkiaskan saja untuk menunjukkan kepada kita makhluk yang berakal, khususnya manusia dan jin, bahawa agama ini adalah satu perkara besar. Ya. Agama ini adalah satu perkara besar, agama ini adalah satu perkara penting, amanah agama ini satu perkara besar, amanah agama ini satu perkara penting, sampai-sampai langit, bumi, gunung ganang tidak mampu memikulnya. Majas. Faham tak? Okey, kita sedang berbincang tentang amanat, berdalilkan dengan dalil itu. Okey. Maka disebut sebagai contoh sahaja. Mengingat kepada fizikal langit dan bumi, gunung ganang. Kalau langit, bumi dan gunung ganang mampu memikulnya, maka semuanya akan merasa berat. Ya. Kenapa? Kerana langit, bumi, gunung ganang itu besar. Ya kan? Jadi pada kita manusia nantinya akan merasa berat. Faham tak? Nah, langit, bumi, gunung ganang itu sekiranya mereka mampu memikulnya, majas itu tadi ya, disebut majas. Nah, ini berarti kita yang namanya makhluk ini, kita yang namanya manusia ini nanti akan merasa berat mengikut syariat. Ya, akan merasa berat mengikut syariat. Kerana walaupun. Ya, kerana dhabit di situ walaupun. Walaupun ada pahala dan hukuman. Ya, walaupun ada pahala, diberi pahala oleh Allah, walaupun ada hukuman, punishment jika kita tidak melaksanakan agama begini-begini sebagainya. Nah, sudah tentu ia akan menjadi sesuatu yang sangat berat kepada kita, khususnya manusia dan jin. Kenapa? Kenapa berat? Karena kita kecil-kecil lah. Ya, karena kita adalah makhluk-makhluk yang kecil, bukan makhluk halus ya. Makhluk halus itu jin. Kan? Kita ini makhluk yang kecil-kecil, tahukah? Jika dibandingkan dengan langit, jika dibandingkan dengan bumi, jika dibandingkan dengan gunung ganang. Nah, nanti mungkin kita akan mengatakan, ya, gunung ganang, langit dan bumi, mereka mampu memikul amanah agama karena mereka besar-besar. Misalnya. Dan kita manusia ini kecil-kecil, macam mana mau memikul amanah agama? Nah, itu dakwaannya akan wujud. Faham tak? Okey. Kemudian katanya, taklif itu, ini perkataan taklif ini. Taklif tanggungjawab. Bermula daripada perkataan tanggung, menanggung. Itu semuanya terkait dengan perkataan taklif. Taklif itu merupakan perkara yang besar. Taklif itu, tanggungjawab itu. Tanggungjawab apa? Agama, amanah agama. Taklif itu, amanah agama. Ya kan? Merupakan perkara besar. Jadi sebab itu boleh sebutkan tadi, dari sudut perspektifnya. Nah, kita pun perlu melihat agama itu satu perkara besar. Jangan lihat agama itu satu perkara kecil. Apabila kita melihat agama itu satu perkara kecil, nah nanti kita akan menjadikan agama itu sampingan, side, ya, agama itu sebagai satu hal sampingan. Sedangkan agama itu bukan sampingan. Agama itu adalah kehidupanmu. Ya. Agama tidak boleh dijadikan sampingan. Nanti musim korban, kalang kabut saja mau buat korban. Syukur alhamdulillah bahawa Walid di sini.
Semasa Walid di Sungai Lalang sana, Walid biasa tengok dengan mata kepala Walid. Yang datang ambil daging korban itu, rambutnya perang kah? Walid tidak ingat. Tapi perang lah, Walid ingat perang rambutnya. Macam orang putih saja. Pakaiannya Allah ya Zul. Kalau puasa kita itu hari, bukan mana boleh puasa kan? Diharamkan puasa itu hari itu. Andai puasa, Walid andaikan begitu, Bang. Nah, kita dapat lapar dan dahaga saja, tahukah? Tidak ada kebajikan apapun daripada puasa kita. Nah, datang dia mau ambil daging korbannya, berdiri, Pak. Walid di depan sana, dia di sini tengok saja. Saya punya yang mana? Dia begitu, tahukah? Dia begitu. Nah, ketika dia begitu, aku nampak apa semua, tahukah? Aku di depan itu. Jahanam puasa kita. Jika puasa, faham tak? Jadi itulah dia. Mau cerita macam mana? Mau cerita terus betul-betul kan? Jadi menurut sahabat-sahabat kita di tempat itu, setiap tahun dia buat korban. Setiap tahun. Orang itu. Masya Allah. Faham ke Mizi? Jadi terkait dengan hal kita ini. Tidak paham ya. Jadi agama itu jadi apa? Jadi macam boleh sebut tadi kan, jadi side, jadi sampingan. Nah, karena kita meletakkan agama itu sampingan, maka kita tidak peduli apabila agama mengarahkan kita kepada Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Kita tidak peduli. Betul kan? Nah, kalau kau lihat di masjid-masjid, nanti kamu orang keluar mengajar di masjid ke di surau, kamu orang dapat perhati. Orang muda 3 orang, orang tua mau mati sudah 20 orang. Faham tak, Jul? Faham kali cerita ni? Nah, kemana perginya orang-orang muda itu? Mereka tidak tahukah bahawa mereka pun wajib belajar agama, wajib memahami agama, misalnya kan? Nah, ini keadaan current time tau, keadaan semasa yang Walid sendiri menyaksikan. Orang tua yang sembahyang pun kena duduk atas kerusi sudah. Yang datang mengaji di masjid itu. Yang muda-mudanya kemana? Hilang kemana? Nampak? Kenapa? Nah, ini adalah sabit daripada agama itu menjadi hal sampingan. Faham ya? Nah, sampai-sampai memahami agama itu, belajar agama, memahami agama itu menjadi hal yang tidak penting. Menjadi hal yang tidak penting. Kau kena belajar cari makan dulu. Cari makan itu lebih penting. Itu yang terjadi itu kan? Allah, Masya Allah. Okey. Jadi katanya taklif itu apa itu? Amanah agama. Amanah agama. Merupakan perkara yang besar. Sampai-sampai kita pun perlu berpandangan begitu. Ya, musyahadah kita, mukasyafah kita. Perlu begitu. Jangan anggap agama ini perkara kecil. Sekiranya kita tidak tahu, berarti kita berada di dalam bahaya yang besar. Nah, ada 3 hal di situ yang mesti kita tahu. Akidah, ibadah, adab. Sekiranya kita tidak tahu, kita sedang berada di dalam bahaya yang besar. Sesungguhnya. Nah, Walid menyedari hakikat ini ketika apa ya? Ketika buang semua dalam kepala, fikir mau jadi doktor, mau jadi apa, buang sudah. Ketika mau aku perlu keluar daripada Malaysia ini, belajar. Nah, ketika itu baru datang kesedaran, tahu tak? Ya kan? Jadi kita pun perlu set dalam kita punya mentality, dalam kita punya pemikiran, ya, bahwa agama ini perkara besar. Jangan main-main. Ya, walaupun umat sedang bermain-main saja dengan agama, nah itu umat. Ya, nah kita perlu membina pemikiran, ya, yang membesarkan ataupun yang menganggap, merasakan agama ini adalah perkara yang besar. Okey? Supaya tidak jadi macam yang Walid sebut tadi, Pak. Rambut merah, pakainya seksi, datang ambil daging korban. Faham ini? Nah, sekarang berlaku itu yang banyak. Kalau kita di sini, kalau begitu mau buat korban, kita jangan terima. Nanti biniku halau aku mau pergi duduk di mana. Tahu tak? Takut, Pak. Ibu ayah sudah tiada. Yatim piatu sudah. Nanti bini marah, aku mau pergi mana? Okey. Jadi katanya taklif itu amanah agama, merupakan perkara besar. Sehingga langit
bumi dan gunung tidak mampu memikulnya. Jadi fuqaha ini mau menjuruskan kita kepada faham begini. Ya, faham bukan Allah menawarkan kepada gunung, bukan Allah memberikan agama ini kepada langit, bukan kepada bumi, bukan kepada gunung. Ya, tapi itu adalah majas supaya kita melihat bahawa agama ini adalah satu perkara yang besar, sampai-sampai gunung ganang, bukit bukau, langit bumi pun tidak mampu memikulnya. Begitu. Kemudian katanya, akan tetapi perkara itu dibebankan kepada manusia. Akan tetapi perkara itu amanah agama. Akan tetapi perkara itu amanah agama dibebankan, dipertanggungjawabkan. Jangan kita menggunakan istilah beban tanpa kita mempunyai tafsirannya. Ya, sebab Allah mengatakan dia tidak membebankan kita. Inna ma'al usri yusra. Macam mana bunyinya? Macam mana bunyinya ayat itu? Sebelum inna ma'al usri yusra. Kadang-kadang kepala Walid lambat sudah sekarang. Ya, Allah mau memudahkan kita, bukan mau menyusahkan kita. Fahamkah? Nah, itu hakikat daripada pemaknaan ayat. Jadi, agama itu datang untuk memudahkan kita, bukan untuk menyusahkan kita. Kerana itu Nabi Adam menerimanya. Ya, mungkin dalam ilmunya Nabi Allah Adam alaihissalam tahu dia, jika tidak ada agama, yang Bani Adam, Bani yang akan keluar daripadanya nanti jadi kacau bilau saja dalam hidup. Itu, okey. Akan tetapi perkara itu dibebankan, dipertanggungjawabkan kepada manusia. Allah Subhanahu wa taala berfirman, jadi para fuqaha merujukkan kepada firman Allah. Dipikullah amanat itu oleh manusia, surah Al-Ahzab ayat 72, ya, ayat yang menjadi dasar perbincangan kita. Artinya Nabi Allah Adam alaihissalam menerima amanat itu setelah ditebarkan benih keturunannya, di dunia. Apa maksud ditebarkan benih keturunannya di dunia? Para ulama tafsir mengatakan Allah memasukkan ke dalam sulbi Nabi Adam itu benih, benih yang akan menumbuhkan keturunannya. Itu maksud, dalam pada sisi ulama tafsir. Nabi Adam AS menerima amanat itu setelah menerima amanat agama setelah ditebarkan benih keturunannya di dunia. Adapun ditebarkan benih keturunannya di dunia, di mana? Ditebarkan di mana? Ditebarkan ketika di dunia, ataupun ditebarkan ketika Nabi Adam AS masih di dalam syurga. Para ulama menjawab, lebih majoriti para ulama menjawab, Allah menebarkan keturunannya itu ketika Nabi Adam AS di dalam syurga lagi. Ini berdasarkan kepada perjanjian ruh. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Ya, berasaskan kepada perjanjian ruh itu. Benar katanya, yakni ketika keturunannya keluar dari sulbinya. Itu ya. Ya, jadi Allah berarti memasukkan benih keturunan Adam dalam sulbinya Nabi Adam alaihissalam, kemudian sulbi di atas sulbi, sulbi di atas sulbi, sulbi di atas sulbi sampai hari kiamat. Faham? Kita orang laki-laki ni semua bawa keturunan, tahu kah? Kena ingat itu. Jadi Walid pun mengajar sudah sebelumnya tentang apa? Tentang setiap orang dia membina apa? Membina kromosom, membina DNA. Jadi hasil gabungan itulah yang menjadikan kemudiannya bagaimana. Semua itu tersimpan di sulbi. Fahami ji? Sebab itu Walid selalu ingatkan, jangan masuk bilik air lama-lama. Masuk bilik air mandi-mandi, keluar ambil wuduk sudah. Jangan lama-lama dalam bilik air. Nanti bagaimana kau, begitulah nantinya sulbimu, dan akan melahirkan zuriatmu pun begitulah dia. Faham tak? Kerana katanya dipikullah perjanjian itu kepada mereka. Dipikulkan. Ya. Dipikulkan itu sama saja ditaklifkan. Perjanjian itu kepada mereka ai manusia. Ya, kepada mereka Bani Adam.
Dipikullah perjanjian. Apa perjanjiannya? Amanat ataupun amanah agama itu ya kepada mereka, ai Bani Adam. Jadi kita pun sampai sekarang bawa itu kan. Nah, kerana adanya agama, tahu kita boleh, tidak boleh, salah, tidak salah, ya, baik, buruk, tahu kita. Nah, jika tidak kerana agama itu, kita pun tidak tahu. Ya kan? Yang buruk boleh jadi kita anggap baik, betul kan? Karaoke itu, nah, siapa bilang karaoke tidak baik? Melonggarkan pinggang-pinggang yang keras. Ya kan? Melonggarkan lutut-lutut yang krem. Ya kan? Satu riadah. Mereka boleh memaknakan begitu kan? Oh, kau marah-marah kami karaoke ini, bebel-bebel kami karaoke. Tahukah karaoke itu satu riadah? Nah, kita mau cakap apa ketika itu? Dia bilang karaoke itu satu riadah. Ya kan? Menari dia dengan indun, dengan awek indun. Oh, menari dia. Kan? Yang makcik di rumah meminta duit beli gula pun masak gaduh besar. Ya kan? Dia menari dengan indun tu, bayar tip lagi kepada indun tu, belanja indun itu, makan lagi. Pusing pergi pusing, RM60, RM70 satu malam. Nah, pulang ke rumah, makcik di rumah minta duit, bang, minta duit sikit mau beli gula. Kamu orang ni makan gula kah bilang? Tengok. Marah. Masya Allah. Okey, nah, semuanya kerana agama. Manusia dapat hidup dengan baik. Ya, walaupun nanti ada agama masing-masing, itu agama begitu begini, ini semua adalah penyelewengan kemudian. Yang asalnya adalah Islam. Nah, itulah asal agama yang menjadikan manusia itu boleh hidup di atas muka dunia. Nah, jika tidak sabit dengan agama itu, manusia tidak dapat hidup. Okey, Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya manusia itu amat zalim dan amat bodoh. Ya, itu dalam surah Al-Ahzab juga ayat 73. Ya, innahu kana zaluman jahula. Bunyi ayatnya begitu. Sesungguhnya manusia itu amat zalim dan amat bodoh. Artinya apa? Artinya di dalam memikul amanat itu, di dalam memikul amanah agama itu, amanat agama itu. Nah, kita baca sekali saja, amanat-amanah. Ya, di dalam memikul amanat, amanah itu, amanah agama itu, ia menzalimi dirinya sendiri. Ia manusia. Ya, ia manusia dan jin. Itu secara khusus berdasarkan kepada turunnya Al-Quran dan Nabi itu, Rasul itu untuk manusia dan jin. Yang lain-lain itu mendapat rahmat daripadanya. Okey. Jadi ia menzalimi dirinya sendiri dan tidak mengetahui masuknya ke dalam amanat itu perintah Tuhannya. Mungkin dalam memikul amanah itu manusia menzalimi diri sendiri. Nah, itu ada dalilnya Al-Quran tentang manusia menzalimi diri sendiri. Apa maksud manusia menzalimi diri sendiri? Maksudnya tidak meletakkan diri di posisi atau tempat yang benar menurut agama. Nah, itulah menzalimi diri sendiri. Ya kan? Nah, mungkin ada yang begitu. Nah, maksudnya di sana apa? Mereka tidak mau mengikut agama. Ya kan? Sebab itu jangan pelik yang bertatu-tatunya. Ya kan? Nah, Walid pun terkejut bah. Sebelah Sabah sana Walid ingat Indonesia saja begitu. Nah, rupa-rupanya sebelah Sabah sana pun banyak orang yang bertatu. Orang Islam dia. Nah, dia bertatu sampai kepala sampai kaki. Ya kan? Nah, ketika dia tersedar, oh ini adalah kesalahan. Ya, berarti dia kembali kepada agama, maka dia baru sedar itu adalah kesalahan dan sebagainya. Faham kan? Dan tidak mengetahui, ya, bahkan sampai-sampai manusia yang memikul amanat agama itu tadi tidak mengetahui masuknya ke dalam amanat itu perintah Tuhannya. Dia tidak tahu bahawa solat itu adalah amanat. Dia tidak tahu bahawa puasa itu adalah amanat. Dia tidak tahu bahawa menutup aurat itu adalah amanat. Dia tidak tahu haramnya mencuri itu adalah amanat dan sebagainya. Mereka tidak tahu. Faham tak? Kesimpulannya, mereka tidak mengetahui perintah agama. Sama ada suruhan maupun larangan. Itu termasuk di dalam apa? Termasuk di dalam menzalimi diri sendiri. Nah, ketika mereka tidak tahu, mereka bercanggah. Nah, percanggahan itulah terkait dengan menzalimi diri sendiri. Masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan Allah jadikan kita orang yang faham agama, supaya kita tidak menzalimi diri kita sendiri
dan meyakini, bahawa agama itulah yang membaikkan kita. Tanpa agama itu, akan memburukkan keadaan kita dan memburukkan diri kita dalam hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Kemudian kata musannif, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan bahawa amanat itu ditawarkan kepada Adam. Ini komentar-komentar saja. Ya, nanti kita sambung. Maqal wallahu a'lam. Okey, ada soalan kah? Tiada. Okey, jika Walid sihat, kita mengaji pagi besok. Jika tidak sihat, petang kita akan usaha untuk jalan juga. Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma hdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين.